بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Дукха хьаотташ хаттар да, аз да цхьацца даьча къамаьла. Сога цхьан шин вошо хаьтта а хаьттад, иштта запись Ӏайоре бакъахьа яр аьннад цар. Аз маьждиге хьехам беш хана, кхычахьа къамаьл деш хана а, пхиъ Къуръан аят доах, пхиъ Даьла Элчан хьадис доах, чехка зикар дар суннат хилара, аьннадар-кх аз. ТӀаккха цхьацца ца кхеташ моттигаш я, из нагахьа санна, из доагӀий, мичахьа доагӀа из, мишта да из, кхыболча дийшача наха хӀана алац яхаш хаттар эттад. Дийшача наха цу хьакъе язде аз жай Ӏомадалла, нагахьа доагӀа дагӀац тӀатӀахьежача, аз из хьадисаш харцахьа доаладаь дале, из хьадисаш доагӀаш деце, аз маӀан харцахьа даь дале, из дийша саг хьавеча, цунца Ӏохайна къамаьл дергда аз. ТӀаккха лоацца цхьа 10 минута, уж пхиъ Къуръан аят белгалдеш цхьа запись яьяр аз, хӀанз пхиъ Элчан хьадис цхьа лоацца белгалдергда аз, дешанза болча наха кхетаргдолча наькъа тӀа. Из хьалхара хьадис Даьла Элчан цӀерагӀа хьадоагӀаш да, чехка зикар дар суннат хилара, Даьла Элчано из хьийха хинна хилара, маьждиге чехка зикар деш баьхкараш Элчан асхьабаш хилара доагӀаш да хьадис аьлар-кх вай. Эггара кертегӀа долаш дола къамаьл оал цох, хьадисул баб оал цох. Вот первый долаш дола хьадис из да. Из хьадис дийцар имам Муслим ва, хьадис дийцар имам Бухари ва, имам Муслимо ший Сахьихь Муслим яхаш дола жайна чу хьадийцад цо из. Номер 892 я. Имам Бухари Сахьихь Бухари яхача жайна чу дийцад под номером 2901. Имам Ахьмада дийцад из ший Муснада чу хьа. Имам Насаичо дийцад ший Сунанашка под номером 1597. Имам Ахьмада 12540, 12568, цу шин номера дийцад из. ТӀаккха Сунанул Кубра яхаш цхьаькха жайна чу имам Насаичо под номером 4236 дийцад из. Хьафиз Ибн Хьиббан яхачо 5870 номер йолаш цу тӀа дийцад из. Ӏабдурраззакъ яхаш волча имамо ший Мусаннафа чу 19723 номер йолаш дийцад. Абу Давуда ший Сунанашка 4923 номер йолаш дийцад. Ӏабдул-Хьамида ший Сунанашка 1240 номер йолаш дийцад. Къамаьл цӀена да ер, хӀама хинна хилар хаьдда да. Имам Муслимо дийца текст Ӏоювцаргья аз. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва цунна: «جاء حبش يصفنون في يوم عيد في المسجد». Хьабашера мехкара хьабаьхка Элчан асхьабаш бар, Ӏийда дийнахьа маьждиге кхувса а луш, терса а терсаш, болх беш боахкар уж. «يصفنون» яхачун маӀан из да. Цхьаькха имам Муслимо хьайийца текст иштта я. Е глагол йоагӀаш, «يصفنون». ТӀаккха: «فجعلت أنظر إلى لعبهم». ЛаӀаб аьнна тӀаккха цар беш бола болх яха маӀан да лаӀаб яхар. Ловзар дар, играть дар яха маӀан дац, танцевать дар яха маӀан дац. Ӏарбий дӀа прямой хьалуш дола маӀан дий, словарный маӀан дий, ший хьадисий, шарӀий маӀан дий, цунца хьава ма везий вай. «وهو يقول دونكم يا بني أرفدة». Шоай болх мел ма белаш, шоай болх дӀахо дӀахьолаш бузза яхаш, пайхамаро поддержка еш царна, пайхамар хьежаш латташ, цу чу болх беш боахкар. Лоацца хьайийца цхьа текст я ер. А Аба ХӀурайрата дийцад из цхьаькха, имам Муслимо хьадийцад из. Цига йоах, Аба ХӀурайрата йоах: «بينما الحبشة يلعبون عند رسول الله بحرابهم إذ دخل عمر بن الخطاب فأهوى إلى الحصباء يحصبهم بها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعهم يا عمر». Хьабашера мехкара баьхка Элчан асхьабаш Ӏийда дийнахьа маьждиге лестадеш ге бӀаьгӀаш долаш кхувса а кхувсалуш боахкаш бар. Ӏумар хьачувена, из хьалхагӀа цу тайпара болх шийна бӀаргабайна доацандаь, запрещено да мотташ, харцахьа да мотташ, Ӏоткхийтта кхера тӀа хьаийцаш совгӀат бе эттар. Пайхамар латтий ца ховш. Пайхамар бӀарахьежаш латташ хилараш сага бокъо мичай, из уже суннат ма дий. ТӀаккха юстарвала, Хаттаба воӀ, бита уж, аьлар цо. Цул тӀехьа аьннад из пайхамаро: «دونكم», шоай болх дӀахо дӀахьолаш, аьнна, игӀраъ оал цох, поддержка яр оал цох. ТӀаккха укхаза дополнительно цхьаькха маӀан Ӏоткхийттар. Анаса а дийцад ер иштта хьа, цига хьежа лаьттар Ӏайшат я, цига хьежа лаьттар Абу ХӀурайрат ва, цига хьежа лаьттар Анас ва, цу кхаьнне дийцад из керте хьа. Анаса йоах: كانت الحبشة يصطفون بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويرقصون ويقولون: محمد عبد صالح. Укхаза يرقصون، يصطفون، يلعبون яхаш дола кхо дош цхьан маӀанга да. Ур а айтта, терса а терсаш, кхувса а луш, ге бӀагӀаш лестадеш, болх беш боахкар уж, кхы а назмаш ешаш, цхьаькха хӀама Ӏоткхийтар укхаза, Даьла Элча хеставеш. Даьла Элча лакхе вола Дала вайта пайхамар ва, дика ва, яхаш, иштта назмаш йоахаш, шоай меттала, шоай меттала. ТӀаккха маӀан фу даьлар цун хьа? ТӀаккха маӀан даьлар цун хьа, назмаш йоахаш, маьждиге кхувса а луш, цу тайпара болх бе йиш я. Е болх ба ма баьбий цар, баьб. Но вайна дезар ма дий, Ӏаламнаха эттад ер хаттар. Цхьаболчар йоах, да, Ӏайд дийнахьа иштта праздновать де шарӀо запрет даь доацаш дола иштта халхар а, ловзар а де мегаргда. Цунна а доагӀа ер. Да, из цунна а касаться вай, да, последний хотталуш дола маӀан мара дац из. ШоллагӀчар йоах, любой из спортивный занятеш, военный подготовка доагӀа ер. Цунна а доагӀа ер. Но керттера дар ма дий, Ӏаламнаха хьаяь решенеш я из, тексто хьалургда аз маӀан. Ер хила деза-кх цар даьр. А может, дер дий хой хьона цар даьр яхаш. А Даьла Элча Ӏайд дийнахьа халха мича вийнав? Даьла Элча суннат мичад хьа Ӏайд дийнахьа халха валар? Дац. Цхьаккха маьждиге хезадий шоана, тахан Ӏайд ди да шоана, вай юртара нах хьагулбе, кегий нах хьагулбе, пайхамара асхьабаша динча тайпара халха дургда вай маьждиге, саго ала мича оал хьога. Лаьтта букъ да саго йоахац, даьнна дац из маӀан хьа. Из да иштта косвенно хотталуш дола маӀан мара дац. Но эггара дика ма хой из цига хьежа лаьттача асхьабаша фу деш лаьттаб. Анаса йоах. Ӏабдурраззакъо хьадийца, Абу Давуда хьадийца тексташ доагӀа из иштта: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة لعبت الحبشة. Даьла Элча Мадинате хьавенача хана, йоах, валла Ӏайд ди дале а, деце а, иштта йоах цу текста маӀан хьа, Хьабашера хьабаьхка Элчан асхьабаш маьждиге кхувсалуш баьхкар. لقدومه, пайхамар хьавара духьал. Сенна? فرحا بذلك, Дала пайхамар вайтара гӀадбаха. Из зикар доларге, Даьла хьоахавар доларге, цу зикара яр далил доларге, ши маӀан хьадаьлар укх текстагахь, хадда Ӏаламнаха а ховш. ХӀана? Пайхамар хеставеш йола назам зикар да, Дала пайхамар вайтара гӀадвахар Даьла хьоахавар да. Зикар оалаш, Даьла хьоахавеш боахкача хана кхувсалуш баьхка ба уж, тӀаккха цу тайпара зикар дар суннат да. Прямой доказательство да ер. Масса болча Ӏаламнаха ер хьадис хьадоаладаьд хьа эггара хьалха. Хьалхара хьадис ер да. ШоллагӀа долаш дола хьадис, ер хьадис чӀоагӀдеш доагӀа цхьаькха хьадис, укх хьадисо хьалуш дола маӀан дий, из чӀоагӀда цо. Кхы а дополнительно. Имам Муслима дийца хьадис да из, кхы а дукхане дийцад из, Муслима дийцар хьадувцаргда вай. Аба ХӀурайрата йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في طريق مكة فمر على جبل يقال له جمدان فقال: سيروا. ДӀа Маккера хьаарадена ӀодоагӀаш дар тхо Джумдан яхаш. Цхьа лоама юхе кхаьчар тхо. Пайхамаро аьлар: هذا جمدان سبق المفردون. Цхьаькха къамаьлга سبق المفردون аьнна да. Джумдан яхаш бола лоам ба ер. Даьллахь, муфаррадунаш яхаш болаш бола нах бий са умматах, къематдийнахьа эггара хьалхара мухӀаре латтаргба, эггара хьалха ялсмале гӀоргба, эггара дикагӀа бола къонахий ба. ТӀаккха уж малаш ба ха ма дезий? وما المفردون يا رسول الله؟ Даьла Элча, малаш ба уж муфаррадунаш, аьнна хаьттар асхьабаша. قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. Дукха Даьла хьоахавеш лаьтта болаш бола кхалнах, маӀа нах къонахий ба-кх. Ага, хорошо. А цхьаькха хьадисагахь доагӀа, имам Ахьмада йийца текстагахь: هم الذين اهتزوا في ذكر الله. Дукха Даьла хьоахавеш, Даьла хьоахавеш хана кхувса а луш, тарса а терсаш Даьла хьоахавеш ба-кх, аьнна. اهتروا аьнна доагӀа цхьаькха къамаьлгахь. اهتروا яхар Даьла хьоахаварца мара кхы чам боацаш дунен дӀахаьда ба-кх яха маӀан да. Дукха Даьла хьоахавеш, дунен дӀа а хаьда, кхы а кхувса а луш. اهتزوا аьнна, иштта цу тайпара зал долаш хьа а доагӀа. Ихтизаз яхар кхувсавалар да, Даьла хьоахавеш хана кхувсавалар да, йоах цо. Вот цо чӀоагӀдар хьа, шоллагӀа хьадис ер да. КхоалагӀа хьадис да хьа, из иштта хинна хилар хьахайташ. Из иштта из хинна хилар хьахайташ. Элчан асхьабаша из леладаьрг. Цу метташка из хьакхетадаьрг, тхьовра мухӀажираш леладаьр, хьабашаташ леладаьр зикар доларг. ДӀа Хьабашера баьхка асхьабаш боацаш, боккхагӀа болаш бола мухӀажирашта юкъера Элчан асхьабаша зикар даьрг. Ер хьадис хьадийцар имам Байхьакъе Сунанул Кубра яхаш долча жайна чу дийцад ер хьадис хьа, цхьаннахьа а, шиннахьа а, кхаьннахьа а. Имам Ахьмада Муснада чу дийцад, имам Насаи чу дийцад, Мусаннаф Ибн Аби Шайбата чу дийцад. Хьадис сахьихь да, дуккха тексташ хьайоах. Сахьихь дий, деций аьнна ха волча Ӏалам сага чу хьакъе полный цу хьадиса разборка еш, Ӏаламнаха цох мел даь долаш да къамаьл, хьатӀадоаладеш, аз жай Ӏояздаьд, деррига дувцам цхьа ши сахьат деза да. Цудухьа из хьадис достоверно долга ха ма хайрий вайна, хайр, тексто яхар хьаадда аз шуга. Ер хьадис хьадоагӀа Ӏали ибн Аби ТӀалиб цӀерагӀа, Турпал Ӏаьла цӀерагӀа доагӀа къамаьл доагӀа из. Из хьадоагӀаш да хьадис мишта да, из да дӀа Макке яьккхача хана, цигара уже цӀабаха боахкаш хана, Ӏадика ювца тӀаваф деш долаш хана, «Ва вати, я Ӏамми, я Ӏамми», аьлча, «Ва вати» яха маӀан доал цу метта. Оалаш хезар сона хьажача, са даь-веший йиӀиг, пайхамара асхьаб Хьамзата йиӀиг яр. МаӀана ший нанаца Макке йиса хиннай, из нана еннай, зӀамига йиӀиг я из, бо долаш. Из хьаийца чу а йоалаяь, чу а ена, ПаьтӀматага дӀаелар аз, сай фусам-нанага Дала чӀоагӀа доккха дика даьд вайна, Хьамзата йиӀиг я ер, ер лелаергья вай, аьнна. Из хеза а хеза, из хеза а хеза, ДжаӀфар вера Ӏаьлий воша. Яла, Хьамзата йиӀиг хьаийцайрий, ийцайра аз, чуйига венав со из, аьнна. Ӏа сенна югаш я из чу, аьлча, са сесаг цу йиӀига наьна-йиша я, са сесаг укхун Даьла Элчан йоӀ я, Хьасан са даь-воша ва яхача, из латташ Зайд венав хьатӀа. Хьамзата дув биа доттагӀа волаш, ши воша ва аьнна, пайхамаро оттаваь волаш вола ши саг хиннав из. Са веший йиӀиг хьаял аьнна. Иштта уж къувсаш боахкаш, пайхамар тӀакхаьчав царна, хоза хийтаб из болх пайхамара. Цу метташка пайхамаро кхаъ баьккхаб цу кхаь асхьабага. Зайдага йоах цо. Зайдага йоах цо. Зайд, йоах, хьо тха цӀен-нах, أنت أخونا ومولانا, тха воша ва хьо, тха цӀен-нахах саго чӀоагӀа кхам бий из. Вот ер да вайна дезар, فحجل زيد. حجل яхаш долча Ӏарбий глаголо прямой хьала маӀан цхьан кога тӀара вокха кога тӀара кхувсалуш, кхувсавалар пайхамара хьалхашка. Зикара ког хьакхар оал-кх цо вайнаьха, меттала боккхийча наха. Пайхамара хьалхашка зикара ког хьакхар цо. ТӀаккха Ӏаьлага аьлар пайхамаро, ДжаӀфарага аьлар пайхамаро: «أنت أشبههم بي خلقا وخلقا». ДжаӀфар, хьо дика къонах ва, сибата Дала сона тара кхелла вар хьо, оамал сона тара яй Ӏа, иштта хила беза мурдаш. فحجل جعفر وراء حجل زيد, Зайд кхувсалуш латташ вар, цун юххе дӀаэтта ког хьакха волавалар ДжаӀфар. ثم قال لي, сога аьлар тӀаккха пайхамаро, йоах Ӏаьлас: «أنت مني وأنا منك». Хьо согӀа, со хьогӀа волаш ши воша ва вай дунен чу къематдийнахьа. فحجلت وراء حجل جعفر. ДжаӀфара уллув дӀаэтта ког хьакха. Е кхоъ пайхамар аьлча кхувсалуш баьхкаб, гӀадбаха пайхамаро баьккхача хана, Даьла хьоахавара гӀадбаха, Къуръан дешаш хьахезача гӀадбаха, цу тайпара кхувсавалар Даьла Элчан суннат да. Значит, пайхамар хьавайтара гӀадбаха кхувсалуш баьхка, Элчан асхьабаш зикар деш баьхкаб. Значит, военный подготовка хиннаяц, хьадаа цу чу йийцар, аьнна, кхоалагӀа хьадис ер да хьа. КхоалагӀа хьадис ер да хьа. ТӀаккха диълагӀа долаш дола хьадис да хьа прямой, общий, ер а массадолча хӀамах хьа а доагӀаш, но ер а цу чу доагӀаш. Е Ӏодийца долаш дола, е хьадисаш хьачӀоагӀа деш, укх хьадисаш цига дийцар из долга хьа а хайташ. Из хьадис дийцар имам Бухари ва имам Муслим ва массанахьа доагӀа: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر في كل أحيانه». Масса йолча хана Даьла хьехаш вар-кх Даьла Элча. А цун хьалашта юкъе ши ма денадий, хьа Ӏохайна вагӀаш, ура латташ, водаш, воагӀаш, кхувсалуш. Значит, удаш, кхувсалуш Даьла хьехавеш йиш я, тхьовра масса йолча хана Даьла хьехавелча яхаш долча дола аят хьачӀоагӀдар хьаькхар. Цхьаькха пайхамаро даь долаш дола къамаьлашта юкъера къамаьл да-кх: «أكثروا ذكر الله حتى يقال إنه مجنون، حتى يقولوا إنه مجنون». Даьла дукха хьехавелаш, мунафикъ нах, дӀа болаш бола нах-м, дӀа нах-м, тилбенна, эгӀабаь нах ба, цар яхаш долаш ха меттале. ТӀаккха Ӏаламнаха укхунах хьадоаладу далил малагӀа да? Прямой далил дац ер, косвенный далил да ер. Но далил да ер, е Ӏодийца долаш да, массахана Даьла хьехавелаш, иштта дукха аьнна. Тхьовра даим Даьла хьехаш болаш бола нах дуненах букъ теха терса а терсаш яха, из маӀан чӀоагӀа да укхо. ХӀана аьлча каждый хьадис шоллагӀдар чӀоагӀдеш да. Ӏо а хайна просто вагӀе, чӀоагӀа хьехаве, эгӀаваь ва, дӀавар-м аргдац, цхьан саго цхьа движени бӀарга ца йича йоах цар. Цудухьа кхувсалуш хьехавелла яха маӀан долаш. ХӀанз Ӏодийца долаш да, из диъ къамаьл чӀоагӀдеш хьоахаш да, цхьаькха къамаьл. Терса а терсаш Даьла хьехавеш Элчан асхьабаш хинна хилара, ер Аби Аракат яхаш волча сагах хьадийца долаш да къамаьл. Къамаьл цӀена да. Ибн Касира Бидаятул ва Нихаята чу дийцад, Ибн Ӏасакира Тариху Димашкъ дийцад, Хьафиз Абу НуӀайм Асбиханчо Хьилятул-Авлия чу хьадоаладаь, إسناد جيد, хьадис текст достоверный я. Хьадиса тексташ хьадоагӀаш да хьа, яхха Ӏайоах текст, из лоацца аргда аз. Цу Аби Араката йоах, Турпал Ӏаьла цхьан дийнахьа Ӏуйра ламаз даь, дӀа из велехь цхьа бутт хьалха, маьждигера хьаарадаьннача метташка, дӀавирзача да саца а саца, уйла дӀа а яха лаьттар Ӏаьла, малх хьалкхетталца. ТӀаккха аьлар цо: «Делахь, дика къонахий бараш дӀабахараш ва. Царна тара хӀама дисадац укхаза. Уж мишта бар хой хьона?» — аьлар цо, уж Элчан асхьабаш. Са халлалца Даьла хьехаве, Къуръан дийше, ламаз деш лаьтта а лаьтте, Ӏуйра ламаз даь, жамаӀатаца кира алаш Ӏохайшарий? Делахь, чӀоагӀа мух хьекхача дийнахьа, цу чӀоагӀача мухо лесташ йола гаьнаш санна терсаш хулар-кх уж. Иштта хьоаха везар-кх Даьла. ТӀаккха цу хьа цо фу йоах, терса а терса, чӀоагӀа ура латташ, Ӏохайша багӀаш терсар санна долга хьахайтар цо. ТӀаккха водаш, воагӀаш, массадолча хьала тӀа Даьла хьоахаве йоах. Вот ераш да пхиъ аят, пхиъ хьадис. Тхьовра Ӏодийца пхиъ аят, пхиъ хьадис, 10 хьавӀашагӀкхийтар хьа. А е 10 хьавӀашагӀкхийтача адам цецдалла чӀоагӀа боккха бух хьахилар укх нах. Укх цудухьа йоах вай, Къуръано е, суннато е де йоах зикар. Зикар де яхар Даьла, Даьла Элча ва, зикар хьийхар Даьла, Даьла Элча ва, зикар хьехаш лаьттар маьждиге Даьла Элча ва, зикар деш баьхкараш асхьабаш ба. А диъ мазхӀаб ба иштта йоах. ТӀаккха фу оал вай? Дера, массадолаш дола кхувсаваларе, адаре дац вай дувцар йоах Ӏиззуддин Ӏабдуссаламага, зикар цох алац вай, кхаь тайпара да вай из йоах цар. МалагӀа дар да? Да, музыкальный инструмент юкъе йолаш, кхалнах, маӀанах юкъе болаш концерташ хьарам дий? Хьарам да. Даьла хьоахаве доккха да яхаш, моттийта аьнна риъна, риъна Къуръан дешар, риъна ламаз дар да хьарам. Хьарам да. Кхы иштта чам бена боацаш, просто наха ма дой яхаш хьадар хьарам дац, я маьл ца хилийтарлу, цхьацца нигат нийслой. Мубахь оал вай цох. Суннат дар малагӀа дар да? Делахь, Даьла хьоахаве аьнна вӀашагӀкхийтта. Кхалнах, маӀанах вӀашагӀкхийтта боацаш. Дунен хӀамах лаха хӀама доацаш. Маьждиге ламаз деш наха мешать деш кхы хӀама доацаш. ШарӀо ма де аьнна хӀамаш тӀакхийра хӀама юкъе доацаш. Бусалба нах вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, салот даьнна, иштта Даьла хьоахавара чам баьнна, уда-удаш, кхувсалуш, тарса тасаш, цу тайпара Даьла хьоахавар дезагӀа дола суннаташ тӀакхийра суннат да хьона, ялсмаленча хьо дӀачувогаргдолаш да, аьнна, иштта жоп деннад Ӏиззуддин Ӏабдуссалам, 800 лет назад дӀакхалха, дунен вовзаш вола воккхача имамо, далилаш я аяташ, хьадисаш да хьона йоах. Цудухьа иштта асаро я жоп деннад. Ераш да уж, е пхиъ Элчан хьадис ераш да. ТӀаккха аз даим оалаш да-кх, дика да тӀаккха. Ераш далилаш ераш ма дий. Ма де яха Элчан хьадис хьадоаладел. ХӀанз а ях аз, ма хьадоаладел. Пайхамара цӀерах хьайоалаел сона из текст. Ва нах, уда-удаш, терса а терсаш, вӀашагӀкхийтта Даьла ма хьехавел. Пайхамаро цу тайпара Даьла ма хьехаве аьннад аьнна Элчан асхьабий къамаьл доагӀий? ДагӀац. ТӀаккха цудухьа шке суннат да, хьадисаш ераш да. والله أعلم. الله أعلم.